$25,000 al mes es lo que puede ganar un soldador submarino. Te explico por qué. Estos valientes profesionales trabajan bajo el agua, reparando y manteniendo las plataformas de petróleo en medio del océano. La soldadura submarina es una tarea increíblemente peligrosa, pero también muy bien remunerada. Imagina soldar en un entorno donde todo flota y hay poca visibilidad. Además, los soldadores submarinos deben estar extremadamente bien entrenados y ser expertos tanto en soldadura como en buceo. ¿Te atreverías a realizar este trabajo?